Voilà le rond-point. On y est. Bourg-Cachan. C'est là, les blessés. C'est nous, les ténèbres. On nous montre. 50 000 doigts nous pointent. Là, tout droit, tout en haut, c'est nous, la route. Il n'y a que nous pour l'arrêt. On nous aide. Personne demeure sur le plateau. Ils l'ont dit. Ils l'ont beuglé. L'hôpital, c'est tout. Après la guerre, ça se lotira, c'est entendu. Montez, montez, qu'ils nous exhortent. De la plateforme, des carreaux. Montez, montez, qu'ils hurlent tous. Le Watman tape-botte son timbre. Ding, ding, ding. Ils partent dans un vacarme ignoble. C'est horrible comme chaîne, chaos. Toute la caisse crie, crisse. Les rails hurlent, le trolley siffle de l'air chante, envoie des giclées d'étincelles. Ah, c'est féerique, pas d'erreur. Je le lui hurle au Marcel, là, figé. Allez, en route. Il nous le crie encore du tram de loin. En route, en route. Il nous stimule. Il n'y a pas rien à voir et à réfléchir, c'est noir, et voilà. En avant, Marcel, en avant. Voleur, voyou. J'interpelle un peu pour les ronds, qui a payé aucun bistrot. Bon, en avant, on marche. Mais si, il y a une route et des becs de gaz. Les gens, faut qu'ils causent, qu'ils médisent. Ça monte, c'est exact, c'est vrai. Les becs sont pas allumés, mais tout de même, ils aident pour le chemin. De l'un à l'autre, on touche, on monte. Toujours les exagérations. C'est de la fange, ça, c'est vrai aussi. Une bouillie, une glu. Faut avancer, faut pas rester. C'est à cause de la pluie, bien sûr. Marcel a du mal, il rame, il se retire un pied, et puis l'autre. Il me passe la boîte. Il en veut plus, mais il refuse que je lui donne le bras. Il préfère ses cannes. Le mal, c'est de s'arracher les pieds, pas se prendre dans un trou. C'est du lotissement, c'est fatal. Tous les lotissements. Et il n'y a qu'à suivre le rebord, les pierres, les becs. Les rebords existent. Je le dis à Marcel. Assieds-toi, repose-toi. Moi, je reste debout, je regarde le noir. C'est que des champs à droite, à gauche. Je m'assois aussi. Le con, c'est la pluie. La pluie, ça vous navre. On est tout sucre dans la pluie, au fond. Tu crois que c'est loin? Qu'il interroge. T'as des questions. Allez, amène. On se relève, on remarche, on gravit. Il se rassoit encore 3, 4 fois. Heureusement qu'il existe, le rebord. Je le vois assis dans la boue. Il décollerait plus. Ah, il me donne le bras à présent. Je guide. Sans trottoir, on serait paumé. On serait parti à travers champs. J'ai envie de tousser, qu'il me fait. Tousse pas, bordel de Dieu. Ah, je veux pas qu'il tousse, il cracherait. J'ai envie de boire. Moi, j'ai envie de chier et je chie pas. Faut lui répondre brutalement. S'il discute qu'il se couche par terre, je serai à la noce. Ils vont être bien, dit les lotis, quand ils auront oublié leur poivre. C'était une plaisanterie de l'époque. Je voulais le distraire, qu'il avance, qu'il n'ait pas envie de se rasseoir. Il n'y a plus de rebord à la route, là, je m'aperçois. Plus de rebord. D'un seul coup, il cesse. Je voyais le péril. J'ai été chef, moi, un petit peu, et chef à la guerre. J'ai le sens des dangers. Nous voilà, ça y est. Au flanc, je voyais rien. Tu vois? Où que tu vois? Mon cul, pas discuter avec lui. Ils ont dit, quand vous serez au plat. Je lui rappelle un peu les paroles. Il se tire toujours une jambe, une autre. Chaque pas, il se débourbe, moi aussi. Un coup d'effort et flac, on replonge, presque aux genoux. Il n'y a plus de rebord, plus de bec de gaz. La force de volonté, c'est tout. Allez, allez, marche! On y est sur le plat. Il y a autant de gadouilles qu'au rond-point. Il fait aussi noir. La pluie est pire, c'est des rafales, des brocs qui versent. Au loin là-bas, je vois des lumières. Ça doit être Paris, des clignements. C'est pas des étoiles. Après le plateau, dans le gris, comme un ciel à plat. Ah, un trou, non, une fosse, une tranchée. On descend, on remonte, une hauteur d'homme. Je lui donne le bras. Ah, là, je le vois. Après le remblai, c'est là, ça y est. Dis, ça y est, l'hosto, tu vois rien, t'es taupe. Je le stimule, il n'y a pas d'erreur, ils l'ont dit. Vous verrez, jaune. Tu vois, il est jaune. Il voit rien. Allez, approche. Je le tire encore, il est pris dans le mou, dans le creux. Oh, hiss! Ça y est, bille, ça y est!
Ah, du gravier, je me trompais pas, c'est une allée, l'hôpital. Mais le vent, des bourrasques, ça bouscule un petit peu, en barde, comme le tramway presque, des rafales de froid. T'en bois, que j'ai dit, t'en bois, avec la gueule, t'as soif. C'est vrai, lui, sa fièvre, toujours sa soif. Blanc, le gommé, ah, il me lâche plus le bras, il veut bien. Tu crânes plus, Frimousse? T'es sûr? Qui marmonne. T'es sûr? Nous voilà, la porte, sonnette. Je tâtonne, je la cherche. Elle ne marche pas. Je hurle, beugle. C'est nous, c'est nous! Quelqu'un, tout de suite, remue là-dedans, une lampe. Voilà, voilà, ça répond, une lampe à pétrole. Vlouf, plus rien, le vent, on se parle dans le noir. C'est une dame. On est les blessés du Val. Entrez, entrez. Une infirmière. Il y a d'autres blessés que je demande. Je suis Madame Graal, qu'elle me répond. Mon mari aussi est blessé, il est à 3. Vous êtes que 2? Je voudrais bien lui voir un peu la tête. Une allumette. La boîte, il me la passe dans l'entrée, je gratte. Une blonde, elle me prend la main, faut qu'on monte. Elle nous conduit. Pas haut, un étage. Ah, bougre, une chambre toute neuve, luisante ripollin, 2 lits métalliques. C'est pas mal. Il y aura le courant dans 8 jours, vous aurez l'électricité, il y a déjà les fils. Elle nous explique tout, c'est une bavarde. Vous avez pas faim? Moi, j'ai pas faim, lui non plus. De l'eau, c'est tout, de l'eau, voilà. Le robinet marche, c'est moderne. Puis déshabiller, s'allonger. Le déshabillage, je hurle qu'elle me comprenne, je crois toujours qu'on ne comprend pas ma voix. Ma voix m'arrive, moi, qu'assourdie. Le déshabillage à Marcel, c'est pas de la vétille, surtout harnaché comme il est, le pansement de transfert, au moins 30-40 mètres de bande, en plus des watts, les gaz, les mèches. Je voyais pas ça à la bougie. Vous avez 50 mètres de bande? Je lui demande tout de suite. J'aimerais mieux que ce soit le médecin. L'interne est au fort de Bagneux, il ne savait pas que vous deviez venir. Je vais téléphoner. Bon, on va se coucher tout de suite, tel quel, demain, ils verront, on verra. Je voyais les complications, les tripotages. Moi, mon turban, il pouvait tenir, mon bras aussi. On s'allonge donc, tout habillé, mieux vaut toucher rien du tout. J'enlève quand même mes chaussures. Il faisait bon là-dedans, il faisait chaud, une vraie bonne tôle. Elle s'en va. Bonne nuit, l'interne sera là à 7 heures. Nous revoilà dans le noir tous les deux. On est plutôt à bout de force. Lui, il ronfle tout de suite. Moi, j'écoute les bruits du dehors et les miens. Pas que du bruit de ma tête, du bruit du vent, de l'averse. Les bruits des carreaux. Ah, un train, là, près, une quincaille. Et des poufs, pouf, un tortillard. Peut-être l'arpajon. Il sonne, il siffle, il fait tout, comme l'homme orchestre des Tuileries. Il frôle pas loin, cet arpajon. Il occupe le noir, nom de Dieu. Il doit monter la côte aussi. On n'a pas vu le rail. Quelle heure peut-il être? 11 heures? Minuit? On n'a pas de montre. C'est vraiment des bruits véritables. Je les reconnais de mes bruits personnels. Ceux du dehors, ils sont plus forts. Et puis ils s'envolent. Les miens, ils ne me quittent pas, ils me restent, je leur fais boîte, ils me font hanneton, ils me tournoient entre les tempes. J'attends qu'ils s'en aillent. Je m'amuse. Ah, encore un autre bruit sur la route. Un cri d'un moyeu, un tombereau, un brinque-ballement lent, c'est reconnaissable. Quelle route ça peut être? Pas celle qu'on a prise. Il passe beaucoup de choses dans ce noir. C'est de l'encre le carreau, de l'encre. Ah, une cloche, mais plus loin encore. Tout contre, tout près, des sautes de vent, la fenêtre qui secoue. Pas à mettre un chien dehors, en somme. Une fois que je suis très fatigué, je reconnais plus très certainement les vrais bruits des faux. Surtout dans le demi-sommeil, et puis surtout la tête basse, allongée. J'aurais demandé 3 polochons si j'avais pensé. Je les avais au Val. La tête basse, le poids m'emporte. Je me retrouve par terre, ça m'arrive. Quand je me sens un petit peu drôle, vaut mieux que je m'assoie sur mon lit, sur mon séant. Calé du dos, je crains plus rien, mais je dors pas. Dehors, c'est de la plaine, c'est sûr, le plateau. Il y a un vrai chemin de fer. Très loin, une gare et des sifflets. Des bouffées de sifflets, de vrais sifflets. Putain qu'il fait noir. Je regarde, j'écoute. Je peux pas dormir. Ça va, je serai gentil demain. C'est atroce de pas dormir. C'est à se tuer tout sec.
Ah, un bruit encore, un bruit, mais tout mou, tout contre. Du mouillé, que je dirais. De l'eau, de la fenêtre. Ah, je vais essayer de dormir. On a assez poulopé. Je m'allonge pas, tant pis. Je bourdonne trop, ça coule, c'est la fenêtre. Ça m'indispose. C'est un bruit mou. J'aime mieux les durs. J'aime pas les mous. Flac, flac. C'est de l'eau. Une fente, du plafond. Les rafales qui arrivent, elles frappent. Des grêlons, c'est sûr, je les entends. Je voudrais regarder un peu quand même. Marcel, Marcel, hé, Marcel! Je l'appelle, c'est lui les allumettes. Il répond rien. J'écoute, il ronfle. J'écoute, il ronfle pas. Je tends le bras, je le touche. Je me lève, je tâtonne. Je frôle mon lit, la barre. Je secoue le bras à Marcel. Rien du tout, il respire. Je bute dans une chaise. J'ai peur de quelque chose, là, je le dis. Je voudrais que la blonde monte, les allumettes. Je reste pile fixe. J'écoute bien tout. Ça fait flac. Oui, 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 attends un peu. Je relonge la barre de mon sommier. Je tâte le mur, la porte, c'est l'opposé de la fenêtre. Je me repère, et puis le couloir, je me souviens, enfin, je crois, et l'escalier. Là, j'hurlerai, elle m'entendra. Je voudrais qu'elle vienne, cette foutue blonde. Ah, j'ai la porte, je marche dans le mouillé. Oui, oui, allez, voilà, l'eau. C'est déjà arrivé au Val, c'est gluant. Mais au Val, il y avait du monde. La saloperie, garce nom de Dieu. J'appelle, madame, madame! Merde, son nom, madame! C'est lui qui perd, voilà, je dis. Je sais, je patauge, une flaque, je vois pas. Le couloir aussi, une mare. Ah, une fenêtre, je secoue, ça s'ouvre pas. Ah, un creux, un vide. La rampe, je l'attrape, la rampe. J'oscille, je me rends compte. Je devrais descendre, marche à marche. Je crierais du dehors, du jardin. Elle m'entendrait. Je pose un pied, l'autre. J'incline la tête, je fixe, je me fascine, le noir, le trou, broum, je verse, trac, je suis enveloppé dingue. Bing, tête, broum, l'autre mur ricoche, jure, raconte, cède. Broum, j'écrase. Toute la dalle, ma viande, les os, les pierres. Tout montre, déchire, broie. Si je crie, ma tête sursaute là, rebondit, positif là. Ding, ding, sur le froid. Ah, ah, lumière, lanterne, la lueur, des mots, des paroles. Je comprends rien, je dors, je m'endors, je me retrouve connaissant plus tard, 3 jours plus tard. 3, ça va, 3, oui, 3, que répète ma mère, une méchante culbute. Il faisait jour, c'était la chambre. Ah, je l'y ai bien vu, la chambre, tout entière, toute nette, ripolin. Et puis la fenêtre, et la plaine dehors, et le soleil. Un beau jour d'hiver. Ma mère est là, assise. Bonjour, maman. Il paraît que je parlais beaucoup. Tais-toi, mon petit, tais-toi. Ah, je l'entends, mes propres mots. Je l'appelais ma cocotte, ma mimine. Je pensais à la blonde, je confonds tout. Ah, saloperie, moi, grossier. Ma pauvre daronne. Je pleure, je pleure. Pardon, pardon, ma pauvre mimine. Je recommence, flûte, flûte. La fenêtre et les champs, et Clémence penchée sur Marcel. Les yeux encore énormes comme ça, écarquillantes. Elle me fout à rire. Oh oh, Clémentine, tu brûles. Je lui parle, je lui parle. Elle aimait pas ce nom-là, Clémentine. Je le fais exprès, Clémentine, mon espièglerie. Ça recommençait tout comme au Val, absolument les mêmes yeux. Ma mère ici, Clémence en face. Et puis l'autre, le Marcel, qui hoque et renifle et renifle. Boucan, sacre Dieu, il me réveille, un fop, faut que je l'insulte. Marcel, Marcel, que je crie. Ah, voilà la blonde. C'est elle, du noir, elle me surgit, elle m'attrape les mains, elle me tapote. Tranquille, tranquille, qu'elle me fait. Les manières. Mais Marcel, il grognasse pas pire. Il a quelque chose dans la gorge. Je les préviens tous. Pas de quoi pleurer sur Marcel. Il est pas mort, nom de crouille. Je me fâche de toute leur simagrée. Il a survécu, que je crie. Il a survécu. Je trouve ça exquis, moi, survécu. Vévu. Il est pas brillant, ça va de soi. Le groin, là, j'écoute. Mais elle, les yeux noirs, et ma mère, elle chiale, elle déborde. C'est pas moi qu'on gêne, nom d'enflure. Ma viande, mes os, ma bouille teinteuse, turlure, merde, tirelot, grelot. Ah, et l'autre qui me tapote. J'entends plus le tramway d'Arpajon. Je l'ai entendu l'autre soir, qui montait, descendait encore. Il m'est rentré dans la tête. Je suis pas tombé pour des prunes. La
tête lourde, c'est tout. Je me tiens comme un pape sur mon puce, là, assis. J'ameute pas, j'injurie personne. Je l'aurais fessé, moi, la Clémence, là d'histoire. Ma mère, moi, elle, pas penchée. Elle est assise, polie, convenable. Clémentine, tu m'horripiles, morveuse. Et Marcel, de quoi qu'il hoque, il est évanoui, il n'arrête pas d'être évanoui. C'est des semaines qu'il est évanoui. Au lieu de me répondre, Marcel, Marcel, je le rappelle. Ma mère se rapproche, tiens, plein d'oranges sur ses genoux. Toujours des oranges, puis des violettes, un bouquet. Donne-moi une orange. L'infirmière bondit, interdit. Non, madame. Chipie, il doit rien manger. Elle s'adresse à moi. On va vous opérer demain. Moi, je hoque ce culot. Oui, vous. On l'opère pas, lui. J'interroge, je monte le Marcel, le grognassis. Non, vous. Ils ont décidé ça tout seuls. Un cannibale, sournois fiotte, pendant que je pâmais. Ah, je les connais tous, ces rats-là. Un monde. On l'opère pas, lui. Non, vous. Elle est résolue, obstinée, la caca. Blonde, blavonde, conifiace. Elle porte un lorion. J'avais pas remarqué. Je la regarde. Elle n'est pas toute jeune. Ils ont profité de ma culbute. Du marasme que je gis là sans force, sans sabre, sans cheval, sans colonel. Assassin, que jure, assassin! Ah, je gendarme. L'infirmière entraîne ma mère. Elle pleure dans le couloir toutes les deux. Clémence aussi pleure, pauvre gamine. Elle m'émeut d'un coup. Je pleure. L'infirmière arrive avec le bouquet, les violettes. Je l'attrape. J'ai encore une main. Je mords à même de nom. Je le mâche. Les cris. Pas de fleurs, pas de... Il mange les violettes. Marcel, je veux qu'il se rende compte. Vois qu'il grogne. Il m'entend. L'infirmière refonce dans le couloir. Là, elle revient. Elle me reparle à l'oreille. Elle me rechuchote. Vous êtes sage? Oui, je jure. On va vous opérer tout de suite. 2 soldats Croix-Rouge surgissent là du carré de la porte. Civière, couverture de laine. Yop! Ils m'enlèvent, embarquent. C'est tout, vous direz, c'est tout. Quelle pataquès, quelle histoire. Surtout depuis 34 ans, il s'en est passé un petit peu. Et mèche. Cyclone et bouleverserie. Mon grain de sel que j'insiste. Flûte. Que des continents se retrouvent plus, branle, culbute les continents, sans dessus-dessous. Vous auriez pu croire que Clément, j'allais l'oublier, du tout, et Marcel, et Madame Gralier, ah, Gralier, le nom que je cherchais, la mémoire, la blonde, c'est tout, c'est la reconnaissance. Elle avait du cœur, cette personne. Je vous dirai plus tard.